Naimbag nga aldaw kada kayo amin. Siyak ni Christine. Ada iti istorya akin niyayo. Iti pamagat na kadson niya na pintas na sabong. Insurat kan inguhit ni Janeline G. Soto. Ijay templo iti Floresa. Adu a klase iti sabong nga makita. Gusto niya sa flower iti sang kapintasan nga sabong ijay templo iti Floresa. Ngam nagalas iti ugali na. At damay sa nga ubing ako libangbang. Iti masidag ka nagsaludsod. Mabalin ka di nga dumpes dita sabong mo nga napintas, nagungot ni Sonia. Demras nga madayo ay ubing ako libangbang. Agmangmangit di maras nga nagidarem kininanang na. Sulpeng ata nga sona, mayat kat maparaswan. Inayaban na iti hari iti langit, kat no agitinag iti tudok ang guruod. Ijay kina Sonia, awan na sabsabali iti sabong ni Sonia. Agkakapsut, kinaasyan na bagbagina. Iso nga agpakpakawan ni Sonia ijay langit. Iti sumarunong nga aldaw, rimwar ni haring araw. Madin nga nakita iti kararwa ni haring guruod kantudo. Imasidag ayo ubing ako libangbang. Nagsarita, mabalin ka di dumpes dita sabong mo anapintas. No mayat ka. Syakkat madin anapintas. Ngum no mayat ka, agyaman ak. Binigat nga agit ited iti ragsak ni Sonia. Dagiti kulibangbang ijay templo iti Floresa, iso nga naragsak manan dagiti sabong. Ito yan nga malpas iti istorya ni Sonia napintas nga sabong. Sapay la kuma taada napidot yu nga adal.